Það sem er rosalega mikilvægt í öllu háskólastarfi eða háskólanámi, það er þetta aðgengi að háskólanámi. Og það sem mér finnst svo mikilvægt hérna á Bifröst er að hér er verið að bjóða upp á mjög metnaðarfullt nám sem fólk getur farið í er varða fjarnám, en líka staðbundið nám. Og mér finnst eins og háskólinn hefur tvinnað þetta saman, verið algjörlega til fyrirmyndar og þið sjáuð, þetta er skóli sem er að verða 100 ára gamall og það er rosalegt afrek. Það sýnir það að þeir sem að skólanum standa, bæði í fortíð og nútíð, er mjög vel hugsandi menntafólk og eru að hugsa það hvernig eigi að mennta þjóðina og hefur svo sannarlega lagt mikið af mörkum í íslenskri menntasögu.